Creo que las imágenes tienen que ver directamente con lo cotidiano, con lo que veo mucho cine, lo que veo en el cine, las cosas que, bueno, que veo cuando, si veo una fotografía o si veo una postal o cualquier cosa que tenga que ver con mi vida cotidiana, que intento enriquecer siempre con, con imágenes sobre todo, con imágenes. Pero bueno, creo que en mi primer libro el asunto de la muerte de la madre es súper importante y en el segundo este asunto de la errancia, del no tener un lugar, son como ejes centrales, la niñez también, la maternidad en mi futuro libro.